Non mi faccio, ma io sto in mano, da cazzo, io sto... Alleluia, come fanno... Andai ora! Che facciamo gara? Che camminatore, come abbiamo fatto? Cazzo amore! Cazzo amore, cazzo amore! Cazzo amore, cazzo amore! Cazzo amore, cazzo amore, cazzo amore! Cazzo amore, cazzo amore! Cazzo amore, cazzo amore! Neseo amore, cazzo amore. Che facciamo gara? Na sao a te Kimiko do? Cazzo amore, fe jazzo amore, Grazie a tutti Grazie a tutti